Барығыҙға ла сәләм! Оҙайлы ялдарҙан һуң Башлай каналы тағын төшөрә башлай. Беҙ Санкт-Петербург ҡалаһында, мин Салаватов Илсаф һәм минең менән матур-матур һылыу ҡыҙыҡай Әбйәлил районынан Илиза Батыршина. Илиза, оноттом. Сәләм, дуҫтар! Һеҙҙе 17 сентябрь сәғәт 12-лә иң ҡыҙыҡлы квеста, тәмле сәйҙә һәм, әлбиттә, Баш Студents менән осрашыуҙа көтөп ҡалабыҙ. Илсаф, ҡара әле, ананда ниндәй егет беҙҙең арттан вокзалдан бирле йүгерә ул. Бер башта инде ул. Әйҙә уны квестка саҡырайыҡ. Әйҙә. Сәләм. Һаумыһығыҙ. Исемең кем була? Айнур. Айнур. Әү. Квестка бараңмы? Әлбиттә барам. Кил. Киттек шавермаға. Тағам!